Wel, manera bo mes ta bisa, awe si ta un dia hopi interesante pa nos y hopi special pa nos. Awe nos ta bay tuma despedida di nos atletanan y eigenlijk tambe e delegacion cu ta bayendo Paris 2024. Nos ta haci esey, esey ta e ultimo evento di ciclo tambe. Y loke ta haci e evento aki special ta cu nos ta haci e apertura tambe, e launch di e uniformnan nobo. E pin, manera cu bo ta wak, y nos a releva tambe e billboard cu nos tin pafo di nos oficina. Nos a traha hopi close cu e direccion di deporte, nos a traha hopi close cu federacionnan tambe y naturalmente e coachesnan tambe, pero atletanan a haci un trabou mas grandi mes ultimo aña. 6 atleta. 6 atleta. 2 di natacion, nos tin Mikel y Chloe, nos tin Shania y Philip, y nos tin Just y Ethan. Nos pin, manera bo ta wak, e tin e emblema di e logo di Paris, e Eiffeltoren, naturalmente e emblema di Comite Olimpico Arubano. Nos ta update ora nos bay wega. Dus ora nos tin e grupo di atletanan cu bay representa Aruba, esey atleta cu nos tin e ora riba billboard, te ora cu nos tin otro weganan. E delegacion ta grandi, nos tin hende grandi, pa loke nos tin na atleta anto, y nos tin 17 hende. Mester conta tambe e coachesnan, mester conta tambe e metodologo, mester conta tambe e masahista. Nan tur ta preparando, tur ta cla. Nos chef di mision ta Camila Dammers, cu a prepara su mes hopi bon. Den un transcurso di un aña y mei, 2 aña, mester a siña hopi cos. El a haci inscripcion di atletanan, el a haci seminario na Paris tambe, pa por asina educa su mes tambe, y sa con e proceso tambe. Na final di anochi toch bo a releva un uniform nobo, esaki pa e siguiente Olimpico? Si, manera bo a menciona corectamente, cada 4 aña nos ta releva un uniform nobo. Anto atletanan pa e weganan cu ta bini di 2024 te 2028 lo hunga, lo participa den uniform ey. Tin un delegacion cu ta sali, un grupo cu ta sali dia 14 y despues te cu 24 di juli. E apertura ta 26 di juli. Y loke nos expectativa ta pa cada atleta duna di su mes mas miho cu ta posibel. Nos kier pa nan disfruta tambe di e evento, nos kier pa nan take it all in, manera nan ta bisa. E un evento e un mas grandi di deporte na mundo y si nos gana un medaya, nos ta hopi contento, pero nos kier si pa e atletanan echt disfruta di e oportunidad unico aki. Wel, tin asina hopi hende, pa mi e atletanan cu ta bay representa Aruba, e coach, e mayornan tambe, cu ta haci un trabou tremendo pa por guia y support nan yiunan tambe, e direccion di deporte, nos staff y personal, pero mi no mester lubida nos stakeholders, nos partners. Nos ta hopi contento cu tin partners asina bon, cu ta yuda nos den e ciclo aki, y eigenlijk nos ta warda tambe pa e compromiso pa e siguiente ciclo, te 2028.